Eg haldi, at tjaldlínan er loysn í vindinum, Mumipápi. Eg hugsi so við. Heldur tú ikki, tú kanst fara upp og binda hana aftur, Mumi? Jú, skiparin. Eitt herviligt ódnarveður kom óvart á Mumitrøllið og vinir hansara, meðan tey vóru í Hattifnattaoynni. Mumipápin helt tað vera óðamannaverk at sigla heim aftur í Mumidalin í sovorðnum veðri. Hesa avgerðina dámdi honum eisini so sera væl, tí hann helt oynna vera so spennandi. Var barometrið í lagi, so átti tað at víst, nær óveðrið var av. Eg haldi ikki, tað verður leingi, til tað er av. Tú, Emil, tá ið hann slítur í, áttu vit at latið hattifnattarnar fingið barometrið aftur. Ikki her í verðini lati eg hasum bavianinum nakað aftur. Harafturat, so dámar mær tað væl. Men hvat skalt tú brúka tað til, Emil? Tú hevur funnið ein hóp av flottum og sera sjáldsomum plantum í dag. Er tað ikki nóg mikið? Hvat vilt tú við hinum? Ja, eg havi funnið ein hóp, tað er vist. Serliga eina við 13 sáberum og trimum sáfangum tætt við bátin. Hyggið, hvussu flott hon er. Ó, Mumipápi! Ja, hvat? Um eg ikki mistaki meg stórliga, so haldi eg, at tú baðst meg binda bátin. Jú, tað gjørdi eg. Ó, ja, tað helt eg eisini, men lat meg nú síggja. Meinar tú, at tú ikki bant bátin, Emil? Eg haldi næstan, eg gjørdi tað, men... Gjørdi tú ikki tað, so verða beinagrindin hjá okkum tað einasta, sum verður eftir. Men vit drógu nú kortini bátin nokk so langt niðan, so einki skuldi verið hent við honum. Skal eg fara at vita? Ger tú tað, sonurin. Skunda tær. Hvussu var tað nú? Eg skuldi binda bátin, og so sá eg hetta blomstrið, og so... Mumi! Og tað var gott, at vit komu. Ja, hugsa tær, um vit vóru komnir 2 minuttir seinni. Á, hesin tómi himlin. Eg hevði ikki væntað, at aldurnar skolaðu so langt niðan á strondina. Eitt øgiligt veður. Heldur tú at koma longur niðan? Neyvan. Nú regnar ikki so illa longur. Eru vit fokin? Nei, báturin er tryggur. Hurra! Var hann bundin til eitt træ, Mumrikur? Ja. Jú, hann var bundin. So er alt gott. Tað var ein lætti. Nú regnar ikki so illa, Snorkadidda. Tað var gott. Sambært barometrinum hevur hann slitið í nú. Og vindurin er minkaður. Tað ljóðar eisini, sum toran ikki gongur longur. Hevur hann slitið í, haldi eg, at eg fari út at spáka. Enn er ov tíðliga at fara at leggja seg. Tað er ov myrkt at leita eftir plantum, Emil. Eg má fáa luft. Eg fari eisini út. Eg tími ikki at sita í tjaldinum og góna. Bíða, eg komi við, lítla Mý. Nú kemur himlin aftur. Tað koma, tað koma. Hvør kemur? Hesi spøkilsini! Hatta er fnattar í stórum tali. Tað er púra vist, og teir lýsa. Teir munnu vera blivnir sjálvlýsandi, tá toran sló so ógvusliga niður í áðni. Hvat halda tit, teir gera her? Tað sær ikki út, sum teir ætla sær at leypa á. Tað er bara eitt, teir vilja hava. Og hvat er tað, Mumrikur? Eg ivist ikki eina løtu í, at teir eru komnir eftir barometrinum. Ja, sjálvandi. Tú, Emil? Ger so væl at geva Hattifnattinum barometrið aftur. Men eg haldi, at hvør einasti hattifnattur í oynni bíðar uttan fyri tjaldið. Støðan er í grundini ikki sørt hættislig, Emil. Men tú skuldi kanska sjálvur givið teimum barometrið, Emil. Ja, men gev mær tað so. Mumipápi, eg kann gera tað. Tað var gott, sonurin. Ver nú varin, Mumi. Ver ikki bangin, Mumimamma. Oj, hann er djarvur. Kom so eftir tykkara býtta barometri. So leggi eg tað bara her. Au, ai, au, ja, ja, au, au, ai. Nei! Au, au, au. Mumi, hendi nakað? Mumi? Eg eri sanniliga glað fyri, at vit ikki hava elektrisitet í Mumidalinum. Ó, mín neyðarstóra hetja. Au! Kleyp tær burtur frá Snorkadidduni. Hvat feilar? Tú sært so løgin út. Tað er alt í lagi, eg bleiv bara eitt sindur bangin. Her luktar so løgið. Píka. Hvat? Fruntin hjá tær. Hvat? Ó, nei, hvat er hent við honum? Ó, eg eri púra, púra skallut. Mumimamma, Mumimamma, gev mær eitt spegl, Mumimamma. Tað er Hattifnattum so líkt at bera seg soleiðis at. Hvat gjørdi eg nú við speglið? Andstyggiligt! Ein hattifnattur nam við andlitið á mær. Her er tað. Ó nei, hatta er ræðuligt. Alt hárið er sviðið av. Ó nei. Eg verði ongantíð fín aftur. Eg skal gníggja tær olju í hárið, so veksur tað skjótt út aftur. Eg trúgvi tí ikki, og nú hava øll sæð meg soleiðis. Ó, sum eg eri ljót. Nú, nú. Eg sá næstan einki. Tað var nokk so myrkt. Gud havi lov, hesin ræðuligi giktin er horvin. Hvat nú? Hví grætur Snorkadiddan? Frunturin, mín vakri fruntur. Vakna, Mumi. Kom, skunda tær. tú teir fara? Munnu teir ikki royna at finna eina aðra oyggj? Teir fara ivaleyst til eina loyniliga oyggj, sum eingin nakrantíð fer at finna. Teir eru nú undarligir, hasir har. Veitst tú hvat, Mumi? Eg haldi, at teir halda okkum vera minst líka undarligar. Helgis, tað var óreint. Tit kundu saktans havt vakt meg, so kundi eg sæð teir. Tú svavst so fast, at tú snorkaði sum eitt sagverk. Eg snorki ongantíð. Hemulin snorkar, ikki eg. Nei, sjálvandi ikki. Vónandi síggi eg aldrin nakran hattifnatt aftur. Tað mugu vit vóna. Hatta turriklæðið klæðir tær so væl. Takk, mær dámar eisini so væl henda litin. Kunnu vit ikki fara eina kanningarferð? Jú, farið tit bara. Ó, takk fyri. Nógv spennandi rekið man vera at finna aftan á ódnarveðrið. Vit ætla okkum at fara hinumegin oynna. Fínt! Aðrastaðni eru aðrar plantur at finna. Ókey. Hey, Hemulin, skunda tær, annars koma vit ongan veg. Farið tit bara, Mumi. Eg havi funnið nøkur sera áhugaverd blomstur. Alt í lagi, síggjast seinni. Sera áhugavert. Eg ivist ikki í, at vit fara at finna bæði líkt og ólíkt aftan á ódnarveðrið. Kanska fara vit at finna ein skatt? Ja, ein skatt, sum er flotnaður upp. Tað verður spennandi at síggja, hvat havið blakar upp á land. Jippi, jippi! Jippi! Her er nógv, hva? Og helgens! Og hygg her! Au, au! Uff, hvat sum tað er grunt her. Flottur kassi. Kann vera í honum. Og hann er tómur. Kom til, lítli Mý, kom so. Lítla Mý, lítla Mý, kom her! Ja, hvat snorkar tú, Dan? Kom og síggj, hvat fínt eg havi funnið. Bíða nú, eg fiski eftir skattum. Hvat er hatta? Ups! Nei, sum tær flottar. Hesar goggurnar kunnu vit hava til pynt rundan um rósubedið hjá Mumimammu. Áh, hvat er hatta? Ja, nei, eg finni ikki líka fínar goggur sum tú. Tað er tí, tú ert so ótolin, lítla Mý. Snorka teg tá, snorka teg tá. Hygg hvat eg havi funnið. Ein ekta skatt. Hygg her. Oj, tað kavar enn í. Eg fann hetta í einum lítlum helli. Sum tað er vakurt. Hvat er hatta? Ein gamal skipskikkari. Og eg ætli mær at geva Mumipápanum hann. Tú hevur funnið betri skattir enn eg. Hey tit, komið og síggið. Eg havi funnið nakað so flott. Nú eigi eg skjótt at finna okkurt. Hvat hevur tú funnið, Mumrikur? Á, ein stór dama. Er hon deyð? Hon hevur ongantíð livað, Snorkadidda. Hon er ein gallionsfigurur. Hon er minst drotning. Ja, heilt vist. So hevur tann drotningin eingi bein. Sum hon er vøkur. Skulu vit hava hana í okkara báti? Hon er ov stór. Hon má vera av einum flottum seglskipi. Ein sum er sokkið? Kanska. Oj, eg hevði viljað havt hana við heim, so kundi eg sett hana í havan. Hví tað? At ræða fólk við, sjálvandi. Hjálp! Hjálp! Kom og hjálp mær! Hjálp! Hjálp! Hatta er Emilin. Bara tað ikki er hattifnattarnir aftur. Kom nú og hjálp mær! Vit koma nú! Sig mær, Mumi, dámar tær hasa trædamuna? Hon er so frægt sum ein rygg. Sama ger. Hvat er tað, sum er so vakurt á henni? Eyguni? Ja. Og hárið? Tað er sjálvandi ikki so løgið, nú eg einki hár havi longur. Ja, fínt. Eitt sindur afturat. Soleiðis. Hatta er rætt. Jú, nú er næstan uppi. Ó, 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 ja. Ó, ó. Tú ert nokk so tungur, Emil. Ó. Ó, takk, takk. Tú hevur bjargað lívi mínum, Mumrikur. Hvussu bart tú teg at við at detta niður har, Emil? Tað er mær ein gáta. Eg leitaði eftir plantum, og við eitt, so bums! Tú skuldi heldur hildið fram við at savna frímerkir. Ha? Ó nei! Hvar er tað? Hvar er tað? Hvat? Ó, ó. Hvat feilar? Ó, den standur. Sig tað nú, Emil. Sig, hvat tað er. Rørið hjá mær, rørið! Ó, eg eri fokin! Hevur tú mist tað har niðri? Tað er tað, eg havi roynt at siga tað alla tíðina. Hvat skal eg gera? Hvat skal eg gera? Ó! Ætlar tú tær at klíva niður eftir tí? Annars verður aldrin friður. Tað er sanniliga vakurt av tær. Takk skalt tú hava. Tú skalt fáa eina flotta finningarløn. Tú fært ein av mínum allarfínastu eintøkum afturfyri. Legg ikki í. Hvar er Mumi? Ná, her ert tú. Hvat hevur tú gjørt? Hann hevur staðið og gløtt at hesi trædrotningini, hann sær einki annað. Jú, so. Tað lygni yvirhøvur ikki, men eg haldi, at hon er vøkur. Minst til, at hon bara er úr viði, Mumi. Og rætt mær so hondina. Hvat ætlar tú tær? Rørið hjá Hemilinum er rullað niður í hetta holið. Nei, tað var eg, sum rullaði niður í tað, og so var tað bara liggjandi onkursvegna. Eg haldi, tú ert forkálkaður, Emil. Tvætl, Mumi. Eg minnist latínsku nøvnini á øllum plantum í verðini. Nú klívi eg niður. Hjálpir tú mær at sleppa upp aftur? Ja, sjálvandi. Eg kann eisini taka í. Ver nú varin, Mumrikur. Hevur tú longu funnið tað? Eg eri ikki niðurkomin enn. Ó, ó, ná, ná, nei. Á, her er tað. Juppi, hvussu er við plantunum, Mumrikur? Hygg sjálvur. Hvat hendir, Mumrikur? Bíða, eg havi funnið okkurt. Juhu! Her kemur báturin hjá okkum! Ohoi! Hetta er gull. Mumimamman og Mumipápin eru á veg. Bið Mumipápan skunda sær. Eg havi funnið hana gullin. Nei, so Mumipápi verður glaður. Hvat fert tú at gera við alt gullið, Mumipápi? Tað er so vakurt, at tað er synd at goyma tað í eini kistu. Vit kundu brúkt tað til pynt rundan um rósinbetini saman við goggunum. Hvat heldur tú um tað, Mumimamma? Jú, men bara teir stóru klumparnar. Summi síggja einki uttan trædukkur við ongum beinum. Vilt tú sleppa at halda glaskuluni, Snorkadidda? Nei, annars takk. Vil Snorkadiddan ikki, so vil eg gjarna sleppa, Muni. So endaði fyrsta ævintýrið hjá Mumitrøllinum við bátinum. Tey sótu tigandi og hugsaðu um alt tað spennandi, tey høvdu upplivað í Hattifnattaoynni. meðan báturin hóvliga vaggaði um havið við kós ímóti Mumidalinum. Nú søgan er liðug, so stuttlig hon var um Mumi, so komið tit øll nú og klappið við mær fyri Mumi. Vit siga farvæl nú og murra eitt lag og minnast til alt, sum vit hoyrdu í dag um Mumi, Mumi. Nú dagur er liðin, skjótt náttin er nær hjá Mumi. At sova øll fara í dalinum har hjá Mumi. Tí náttin er best til at sova í, men dreymarnir, teir hava ongantíð frí hjá Mumi, Mumi. Nú søgan er liðug, so stuttlig hon var um Mumi, so komið tit øll nú og klappið við mær fyri Mumi. Vit siga farvæl nú og murra eitt lag og minnast til alt, sum vit hoyrdu.